Ok, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu jesteśmy w Limbo i kontynuujemy przygodę naszego chłopca, który szuka siostry. Mam nadzieję, że wszystko będzie z dźwiękiem dobrze, bo jest to w sumie moje 5. podejście do nagrania tego filmiku. Musimy sprowokować pająka, aby uderzał w ziemię. I teraz tak. Pchamy to. Okej. Jedna noga urwana. Haha. Uciekłem mu. I... trzecia noga. Ok. Możemy iść dalej, bo pająk uciekł. Poszedł sobie dalej. Ciekawe, co nas dalej czeka. Tak w ogóle to Limbo nabyłem była taka akcja Humble Indie Bundle i można było nabyć gry indie, chyba 5 gier, czego w tym pakiecie było Limbo, była Amnezja i... nie, 4 gry. Było jeszcze Psychonauts, tak to chyba się nazywa. I coś jeszcze, teraz nie pamiętam. I pająk nas zawinął. I można było zapłacić chociaż grosz, aby otrzymać te 4 gry praktycznie za ten 1 grosz. I ja tak właśnie zrobiłem, a gdyby się zapłaciło jeszcze ponad 1 euro, wtedy te gry się otrzymywało się klucz na Steamie, żeby można było tam aktywować gry, bo ja płacąc nieco ponad 1 cent, tak? Cent? Chyba tak, cent. Dostałem po prostu instalki do tych gier, oczywiście wszystko oryginalne. I jeżeli zapłaciliśmy więcej niż $1 czy euro, już nie pamiętam, wtedy otrzymywaliśmy klucz na Steam do tych gier. A jeżeli się tam zapłaciło więcej niż... upadłem. Jeżeli się zapłaciło więcej niż średnia wpłaconych pieniędzy przez ilość osób, które kupiły, wtedy otrzymywało się dodatkowo, o ile pamiętam, chyba grę Bastion jeszcze dodatkowo. Tak, chyba tak to było. Dobra, idziemy dalej. Toczkule, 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 toczkule. Nie, spadłem. Ok, nie jesteśmy zbyt daleko. O, pająk się zbliża. Kolejny raz. O, choinki w tle.
Jak on tam mógł się wślizgnąć? Jeszcze raz. Ta kula musi się tak wolno toczyć. Tocz się szybciej. Tocz się szybciej. Okej, jest. No, przecież skakałem. Kolejny raz to muszę przechodzić. God. Nie wytrzymię normalnie. Fuck. Nie potrafię się skupić. Okej, dobra. Teraz musi się udać. Musimy następnie szybko uciekać przed pająkiem. Jakby chciał, to by się pospieszył i by nas miał wkraść. Udało się. Jest, w końcu oberwaliśmy się z tej pajęczyny. No biegnij. Biegnij, chłopcze, biegnij. Dziecko? Dobra. Aha. Tak to jest, jak się przechodzi jeden etap 5. raz. Ale to wszystko dla was, żeby wam pokazać, że to jest jednak fajna gra. Bo jest fajna. Było blisko. I teraz wyszło. Okej, idziemy dalej. Kamera się przybliża. Noga pająka, czy nie pająka? Na jakiejś lince jest. Ej, koleś! Szybko, goń go. Dlaczego on nie potrafi tak szybko biegać? Okej. No. Oto małe gnidy chcą nas stoczyć. Okej, tu jest pułapka, jak widzę. No i przeszedłem pułapkę.
Pająk. Zabił kogoś. Ach, tu jest tak głęboko. Myślałem, że będę mógł dojść do brzegu. Uciekaj. Fuck, teraz musimy na pająka poczekać, tak żeby przytrzymał tu nogą, a my wskoczymy. Ach, jest. Udało się. Patrzcie teraz. Pająk. On nie umiał przeskoczyć. Goń, uciekaj. Fuck, pająk. I znowu mu noga odpadła. Jedziemy dalej. Co nas jeszcze dalej czeka? O, tutaj nie trzeba było skakać po ślizgu. Chyba nie przeskoczę tego. O, pająk z jedną nogą. Urwij nogę. Rwij. No. O fuj. Ale przez to przeskoczyliśmy dzięki temu. Dziecko w klatce. I wdrapujemy się. Chyba wiem, co teraz nas czeka. Albo nie. Nie. Tego nie widziałem jeszcze. Dziwne. Skaczemy po martwych dzieciach. I kolejne. Idziemy dalej. I co teraz? Czyli pewnie jak tam stanę, to się zawali. Tak. Co by tu? A może by tak to dziecko tam zaciągnąć? Powinno być chyba dobrze. No cóż, trzeba wykorzystywać martwych.
Idziemy dalej. O, tutaj wiem co zrobić. Trzeba zrobić tak, tak. Teraz hops i przeskakujemy. Strzelę. Uciekamy. I mamy załatwione. Ok, tak więc w sumie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku Limbo bądź Ghost Recona. Na razie.